Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a un video más. Hoy les vamos a presentar la Derya DJ9. Sí, para que vean, voy a verificar que esté vacío. Acércate un poquito, a ver, Kiara, acércate un poquito para que veas este detallazo. Muy bien. Le damos la bienvenida a la Derya DJ9 al equipo de RDP. Sí, vamos a hacer unas pruebas, así que no se vayan a perder el video. Quédate aquí que vas a ver bastante sobre esta pistola, que la verdad le han nombrado la Glock turca. Vamos a ver por qué. Vamos a probar la precisión de la Derya DJ9. Le voy a disparar una tarjeta de 5 metros, sí, a 5 metros. No le voy a llevar a 15, no le voy a llevar a 20. ¿Por qué? Porque no quiero caminar hasta el fondo. Vamos a buscar la agrupación a 5 metros. Vamos a ver que también agrupa. A ver. ¿Todos listos? Ok. Atención. Como rompe, ¿eh? Ok. Sí, no se quedó cerrado porque mi mano aprieta el retén de corredera, entonces ya lo deja y vamos para acá. Le he metido todos los tiros, los 15 tiros, todo apretado aquí en este huecazo. Sí, cuando se va, tiende a ir a la izquierda, es el tirador que jala, afloja un poco el empuñe de la mano izquierda, pero todos los tiros están ahí dentro de este círculo pequeño, pero bajo un poco más pequeño. Ya hasta 5 metros, sí. Probablemente si lo disparo a 15 metros, va a agrupar aquí así. 1, 2, 3, 4, 5. Para la gente que tiene curiosidad de saber, oye, ¿por qué no disparas a 15 metros? Porque no quiero caminar, bueno, ¿ya? Porque no me pagan, por eso es gratis. Entonces, aquí, ya está. 15 metros. ¿Tiene buena agrupación? Sí. Todo va a depender del nivel de tirador. Ahora vamos a hacer pares controlados. Bien, ahora vamos a probar pares controlados. Vamos a meter doble golpe. Va a estar en esta posición aquí, posición de tirador defensivo. Voy a levantar el arma y voy a echar 2 tiros en movimientos y tiempo controlado. Atrás hay un metal, si no me equivoco, lo más probable que suene, pero le voy a pegar ese al cartón. ¿Listos? Muy bien. Atención. Cuando listos, fuego. Levanto el arma, tengo, lo veo. Está. Saco el arma. Muy bien. Atención. Cuando listos, fuego. Levanto el arma, lo tengo. Ya está. Cuando listos, fuego. Listos, fuego. Ok, listos, fuego. Listos, fuego. Se acabaron los tiros. Ya está. Pares controlados se deja manejar muy bien. Los pares controlados, vamos para acá, para que. Mira, aquí está. Todo en el círculo. El par controlado trabaja muy bien, así que puedes entrar una y otra vez, par controlado. El par controlado, la alineación es por referencia, 2 ojos abiertos. Ya saben, los que quieran ver mi video de 2 ojos abiertos, cómo apunto con los ojos abiertos, pueden entrar a mi video de cómo disparar con los ojos abiertos. ¿Listo? Y ahora, el par controlado es un ejercicio, no es una forma de combatir, es una forma de cómo voy a practicar 2 tiros seguidos. Vamos a hacer ahora el famoso doble tap. Para el doble tap, muchachos, voy a utilizar toda esta zona de acá, la zona del Charlie. Mientras pegue 1 o 2 a una velocidad más alta que un par controlado, todo va a estar bien. Muy bien, ahora sí vamos a realizar el doble tap. Los que quieren aprender a disparar doble tap pueden entrar y buscar mi video cómo disparar doble tap. Ya saben ya. Ahora voy a empuñar fuerte, me voy a parar fuerte, voy a estirar los brazos y cuando tenga la alineación, le voy a romper los 2 tiros. Voy a estirar los brazos. Otra vez, cuando listos, fuego. Otra vez. Listos, fuego. Listos, fuego. Listos, fuego. Listos, fuego. Listos, fuego. Se acabó el placer. Doble tap. Vamos para acá. Todo el tiempo estoy disparando esta zona. Como pueden ver, estos son mis primeros tiros. Levanto el arma arriba y pac, baja así. El doble tap cicla espectacular. Me gusta el ciclo. La corredera se nota que pesa
y si se dan cuenta no levanta mucho. Vean el video, no me crean a mí, vean el video como cicla espectacular. Dale, es una Glock, o sea, pero a mitad de precio. Bien, señores, vamos a probar la Derya DJ9. 15, voy a meterle 15 tiros seguidos a esta tarjeta que está, la tengo aquí a 3 metros. 1, 2 y 3. ¿Qué cosa voy a hacer? Voy a pararme aquí, voy a alinear y voy a romper los 15 tiros. Esto es para probar el control de retroceso de la pistola y también que la pistola no se traba, que cicla muy bien. ¿Listos? Ok, atención, cuando listos, ¡fuego! ¡Chas! ¡Pum! Espectacular, mira para acá, ven aquí. La Derya DJ9, pues como pueden ver, aquí está Derya DJ9, la agrupación a ese ciclo, tan, sale espectacular. Ya sabes, si tú quieres la Derya DJ9, haznos la consulta. Ya Derya DJ9 es la del proceso, ¿no? No sabemos qué nombre ponerle, no sé si ponerle la del proceso, la detonable, la incondicional, no sé, ya ustedes a ver qué nombre le pondrían a esta belleza que está aquí. ¿Por qué? Porque cumple, es económica, es versátil. Si se dan cuenta, el modelo es como una Glock turca espectacular. Fíjense aquí, mira, ¿ya? Y está al alcance de todos. Es la del pueblo, creo que puede ser, ¿eh? No mentira, ya. Muchachos, ustedes vean qué nombre le ponen a esta pistola, lo dejo a ustedes en sus comentarios. ¿Cómo viene la Derya DJ9? ¿Cómo viene aquí en su maleta, en su caja negra? Ya sabes, mi estimado Patrick, si me equivoco me corriges. Viene aquí, viene la maleta, así como está. En esta maleta, a ver, voy a decir que viene. Uno, la pistola, ya, de directo desde Turquía. Viene con su cargador de 15 tiros, acá está. Viene con 2 cargadores adicionales de 17. Este cargador les parece conocido, ¿no? ¿Les parece conocido? 2 cargadores de 17 y viene con sus tamaños. Viene con tamaños para, si tu mano es más grande, le puedes cambiar estas correas de acá, estos back straps, lo cambias nomás sin ningún problema. Ahora vamos a ver, viene con su kit de limpieza, mira acá, su kit de limpieza, su baquetita. Y vamos a sacar la pistola. Vamos a ver aquí la pistola, mira. Saco la caserina, verifico que esté vacío. ¿Qué cosa me gusta de esta pistola? Número 1, el disparador. Mira, el disparador es suave. El reinicio es corto, no es tan largo. El botón expulsor funciona muy bien. No necesitas hacer esto para... Es más, cuando haces esto se traba en lugar de hacer esto nada más y se cae solito. Tiene aquí esta superficie que está acá. Es antideslizante, ¿ya? Mira, antideslizante. Yo pensé que era lija, pero es una superficie antideslizante que funciona muy bien. Mira, empuñas aquí, pones el dedo acá y encaja muy bien. El botón, el retén de la corredera es un retén extendido, que las personas que utilizan el retén para bajarlo lo hacen de manera muy fácil. Mira, facilita el trabajo. Ya facilita el trabajo. El gatillo viene con su pequeña colita acá en el centro, tipo seguro, ¿no? Y la maravilla de esta Derya son las miras. Las miras, como pueden ver, son con fibra, en el alza con fibra verde y en el guión con fibra roja, que te permite visualizar muy rápido las miras hacia el objetivo. Bueno, ya dije, viene con 3 cargadores. Y ahora, la forma de desarmar esta pistola es exactamente como una Glock. Llevo hacia atrás, bajo el seguro, suelto, ya está. Mira aquí el empuñe, el sistema es exactamente el mismo. Es más, las piezas de Glock le dan a esta Derya. Mira, este es el resorte, está el cañón y como puedes ver, es prácticamente una corredera de Glock. Vamos a ponerlo aquí, por eso le llaman la Glock turca, ¿ya? Pero a mitad de precio. Vamos a volver a armarla. Listo. Esta es la Derya DJ9. Ya has visto las pruebas, ya has visto los tiros. Funciona espectacular sin ningún problema. Cuando una pistola se dispara, ¿ya? Como he disparado yo, ya ha pasado la prueba, tiene la aprobación de RDP. Así que ya saben, todos los que quieran, estén interesados o estén pensando en adquirir una Derya, ya tienen el video, ya les hice el video, ya tienen mi opinión. Cuando vean en mi otra red social y me pregunten, los voy a mandar a este canal. Si has venido a este canal, ya sabes, también te puedes poner en contacto con nosotros si necesitas realizar tus trámites de licencia aquí en el Perú o si tienes algún tipo de trámite tipo tiro deportivo o tiro de cacería, también comunícate con mi equipo y ellos te van a atender de manera inmediata y van a empezar con el proceso del trámite de tu licencia. Muchachos, acá tenemos 2 pistolas, la Derya DJ9 y una Glock 19 calibre 9x19. Los dos son del mismo calibre. Ahora, ¿qué cosa voy a hacer? Voy a hacer algo que la gente me estaba pidiendo. Voy a ponerle la corredera de Glock a la Derya
y la corredera de Derya y vamos a disparar a ver qué pasa. Muy bien. A ver, por acá, cámara, ponte por acá antes que cargue y ya está. ¿Qué cosa voy a hacer primero? Voy a retirar la corredera. Miren, ponla acá, plano a este lado. Y voy a retirar la corredera de la Derya. Como pueden ver, acá está la corredera de Derya. Se la voy a poner al armazón de Glock acá. Miren. ¿Ya cargó? Listo. Ahora vamos a colocar la corredera de Glock al armazón de la Derya. Vamos a disparar la Derya primero con la corredera. Mira, acá se ve acá. Ahí, así, ahí. ¿Qué hice ahí? Empuñe y corredera de Glock. Vamos a meter un tirito, unos tiritos. Ya cargó, sin problemas. Voy a apuntar ahí, que no se vea, solamente aquí. Ok. Uy, ¿qué pasó? Nada, vamos a sacar. Ahora vamos a probar la corredera de Derya acá, Derya. Muy bien. Y el empuñe de Glock. Listo, cargó. Vamos a tirarle. Uy, ¿qué pasó? Nada. Entonces todas las personas que estaban preguntando, Rolando, haz la prueba de la Glock con una Derya, cámbiale, ya está. Incluso dicen algunos que las piezas de Glock le puede dar a la Derya. ¿Por qué? Porque una de las inquietudes de las personas que adquieren un arma por primera vez siempre están preguntando si va a tener repuesto, ¿no? Sí tiene, o sea, sí tiene, y aparte tiene también, podrías utilizar, por ejemplo, las piezas de una Glock. Bien, muchachos, esto ha sido el bonus de todo este video de la presentación de la Derya. Entonces, la Derya DJ9, todas las personas que me preguntan, ya tengo su respuesta. Les recomiendo, sí, lo pueden utilizar, lo acabo de probar, así que bueno. Ya saben dónde estamos, en el polígono Safari Ranch. El polígono Safari Ranch es el polígono más grande del Perú. Aquí se organizó el campeonato internacional, ahorita en septiembre, el campeonato Incas Cup. Quedé tercero en mi división, pero bueno, el próximo año otra oportunidad será. Ya saben, todas las personas que quieran su licencia o quieran más información o quieran aprender, entren y busquen mis videos. Busquen mis videos de tiro de precisión, tiro de reacción, tiro defensivo, tiro deportivo y todo lo demás. Nos vemos en el siguiente video. Chao, chao. Me estaba olvidando un saludo para todos mis seguidores de Argentina, de Chile, de Bolivia, de Ecuador, de Colombia, de Paraguay, Uruguay, de Venezuela, de España. Nos escriben de España, nos escriben de Estados Unidos, nos escriben casi de toda parte del mundo. ¿Y de México? Y de México también. ¡Viva México, cabrones! Saludos a todos mis amigos de México, a todos mis amigos de Costa Rica también que nos siguen, de Puerto Rico. Ojo, de Guatemala, ya nos ven de Guatemala. Y toda la comunidad de tiradores a nivel mundial. Muchachos, esta comunidad es única. Las personas que practicamos tiro y portamos arma, somos una comunidad grande a nivel mundial. En el Perú somos pocos, pero a nivel del mundo somos un montón. Así que cada vez más unidos, sobre todo la gente que habla en español y practica tiro, bienvenido a este canal. Comparte mis videos que les va a ayudar a muchas personas. Nos vemos ahora sí. Chao, chao.